السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله، ونفعنا بعلومه وبركاته. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. An-nadhafah. Bermula ini itu kebersihan. Judul pembahasan kita malam ini tentang kebersihan. I'lam, ketahuikanlah, anna nadhafatal badni, bahwa sungguh kebersihan badan dan pakaian dan tempat, matlubatun syar'an, itu dituntutkan, itu diperintahkan syar'an pada agama. I'lam, ketahuikanlah, sesungguhnya kebersihan badan dan pakaian dan tempat, matlubatun, itu dituntutkan syar'an pada syarak. Bersih, yang pertama badan, yang kedua pakaian, yang ketiga tempat, diperintahkan oleh agama. Agama Islam. Sebagai orang yang menganut agama Islam, kita wajib bersih tiga perkara. Pertama badan, kedua pakaian, yang ketiga tempat. Badan dari ujung ôk sampai ujung aki. Yang disebut dengan badan dari ujung ôk sampai ujung kaki. Yang disebut dengan pakaian, setiap benda yang kita pakai atas badan. Peue na tapakai disebut saubun, pakaian. Tapakai silop, silop saubun. Tapakai bajée, bajée saubun. Tapakai ridak, saubun. Tapakai topi, saubun. Tapakai kacamata, saubun. Tapakai celana panjang, saubun. Tapakai collar, saubun. Yang kita pakai di badan, semuanya disebut dengan saubun. Wajib bersih. Yang ketiga, makan, tempat. Tempat duduk. Tempat tidur. Tempat istirahat. Balée tempat. Bilik tempat. Masjid tempat. Bak taduek ateueh kursi, teumpat. Wajéb beureuséh, matlubatun syar'an, dituntutkan. Tidak boleh ada yang kotor. Yang kuto menunjukkan dia ureuëng beu-e. Islam menganjurkan untuk bersih lhée boh teumpat. Fayambaghi, maka sepatutnyalah, lil insan, bagi manusia, tanzifu, membersihkan, badanihi, badannya. Maka sepatutnyalah bagi manusia tanzifu, membersihkan badannya. Nadhafah, bersih. Tanzif, membersih. Nadhafa yunadhifu tanzif. Bab nyang keupadum, nok nyang keupadum, sulasi, peue sulasi? Nadhafa yunadhifu tanzif. Sulasi peue? Sulasi mazid. Bab nyang keupadum? Nok nyang keupadum? Nok aneuk manok nyang peurtama. Bab, bab nyang keudua. Faedah bab taksir. Taksir fi'il, taksir fa'il, taksir maf'ul, taksir lhée. Tawafal ibilu. Taksir peue? Tawafal ibilu. Taksir peue? Peue? Peue taksir? Tawafal ibilu. Taksir? Fi'il, fa'il, maf'ul? Na nyang fi'il, na nyang fa'il. Gohlom jeuet keu ulama, ka khilaf pendapat. Ka jeuet keu ulama, brat lom untuk khilaf pendapat. Tanzif, membersih. Tanzif, membersih. Taksir. Yang pertama, taksir le bahagian yang wajib dibersihkan. Badan, pakaian, tempat wajib dibersihkan. Lhée boh, rot nan mantong ka taksir. Dan wajib berkali-kali dibersihkan. Ka kuto bersih lom, kuto lom bersih lom, kuto lom bersih lom. Sabe-sabe, maka geuboh nan dengan tanzif. Hakikat tanzif mutaaddi, walaupun jih taksir, tapi hakikat jih mutaaddi. Kon lazim. Pakon kon? Karena membersihkan teuntée saja nyang tabersihkan gob. Benda laén di luwa daripada tanyoe. Atau tuboh diistilahkan gob karena tubuh tidak mungkin membersihkan diri sendiri, payah teubersihkan lé tanyoe po tuboh. Pakaian gob, tempat gob, mesti dibersihkan. Maka geukheun teuk muta'addi. Kon lazim. Yanbaghi, sepatutnya bagi manusia membersihkan badannya. Yanbaghi dalam bahasa Arab dua boh makna, wajéb atau sunat. Meureumpok kalimat yanbaghi dua boh makna, wajéb atau sunat. Sepatutnya. Meunyoe kon wajéb, sunat. Dua macam. Kadang-kadang meureumpok bermakna wajéb, kadang-kadang meureumpok bermakna sunat. Peue huköm bersihkan badan, pakaian dan tempat? Wajéb. Karena ureuëng Islam wajéb groen. Ureuëng Islam wajéb lagak. Apalagi ureuëng beuet. Tateubiet u luwa meureumpok ngon gob, bék embée mantong sawét. Bék embée mantong geutah. Beugroen. Óh ikalon lé gob, groen tanyoe. Ikheun lam até jih, jeuet keu meulintée jih. Beugroen. Hanjeuet meukeulot rumoh tanyoe. Hanjeuet ék dong karu, tungki karu, ék mata bée bola kasti. Hanjeuet. Hanjeuet brok, penampilan meyakinkan. Sehingga óh ikalon lé gob tanyoe galak dan jeuet keu kampanye. Keudeh tajak jok aneuëk teuh. Ho tajak jok? Dayah Glé Madat. Lôn kalon awaknyan cukup groen-groen mandum nyan. Galak taju keudeh, watée jak sang-sang asoe syeuruga bandum keudeh. Galak teungoh takalon. Meuriti keudeh ijak. Ijak u meuseujid, jiwoe u meuseujid, gét laju keudeh. Nyan keusan bak ureuëng watée jikalon tanyoe lam keuadaan gleh, galak i keudeh. Galak i peue? Nak cok keu meulintée. Nyan, dak kueh-kueh nyang tajak pri. Nyoe na péng. Tajak meuseujid, tawoe meuseujid, galak gob keudeh. Nyang gét aneuëk jih beulagée tanyoe. Muta'ahidan. Hal keuadaan manusia muta'ahidan. Itu yang bersungguh-sungguh. Hal keadaan manusia itu yang bersungguh-sungguh, sya'ra ra'sih, akan rambut kepalanya. Akan rambut kepalanya. Deungon peue bersungguh-sungguh? Bit tasrihi. Deungon, peue makna jih? Sugot. Sugot. Meunyoe sisir isi, isi pisang. Isi pisang na saban lagée sugot? Kon tugôt saban ngon, kon tugôt. Kon isi pisang saban ngon tugôt. Tugôt saban ngon isi pisang. Soe awai peugöt, soe awai na pisang ngon tugôt? Awai na pisang. Isi kon. Isi. Sisiek. Isi. Nyang beutôi, tugôt. Nyan. Deungon tugôt, wad duhni, dan minyeuk. Cara geutanyoe rawat rambot keupala, tamubiet. Muta'ahidan, tamubiet. Muta'ahidan sangat tapeurhatikan. Tamubiet. Oh, tapeurhatikan. Cara jih sering tasugot. Hai teumé dong gutée, gutée-gutée teupupo u luwa. Sering tarhah, sering taboh minyeuk. Nyan gleh. Meunyoe hana sering tapeureumeun, itu mé peugét eumpung kamoe lam ôk tadi. Na tampang di dalam. Tugot dan boh minyeuk. Bugron. Bugron tanyoe. Dan beuhi ôk ureuëng agam, bék hi ôk ureuëng inong. Meunyoe na gurée nyang hi ôk ureuëng inong, neupeugah bak lôn. Tanyoe bandum-bandum talabah, beuhi ôk droe teuh agam, bék hi ôk mak teuh. Beuhi ôk yah teuh. Tanyoe ureuëng agam, beuhi ôk yah. Bék hi ôk mak teuh. Meunyoe na kak teuh, beuh nyan beuhi ôk mak. Meunyoe na adék teuh nyang inong, beuhi ôk mak. Tanyoe nyang agam, beuhi ôk yah teuh, bék hi ôk mak teuh. Meunyoe na gurée-gurée neukalon nyang panyang ôk, nyang meukeureupeue, nyan bék hinan neucok cuntoh. Hanjeuet keu cuntoh nyan. Nyan boh awot. Dan gurée nyang lagée nyan, nyan hana can. Neupeugah bak lôn. Neusah bak lôn. Teungku pulan panyang ôk. Neupeugah bak lôn. Pakat jeuet lôn jak koh. Tamé geugajoe wan teuk. Tarupang beubrat teuk. Tapeuéh teuk, tapeuduek ôk bak aleue, tung tateukat. Tateubang lagée tanyoe teubang uteuen. Nyan sang eumpung unoe na di dalam. Neupeugah bak lôn, meunyoe na gurée nyang panyang-panyang ôk, neupeugah bak lôn. Sabab meunyoe wak ikeue lôn, lôn kalon gron mandum. Mungken kada keunong tupi. Meuhi teuk gron meusalop lam tupi. Watée hana lôn kalon i bilék atawa bak kulah watée manoe, rupanya ka meukeureupeue. Hana po, jigét ôk hana po. Neupeugah bak lôn. Dan nyan hana jeuet keu cuntoh, bék neucok keu cuntoh teuk. Man Teungku Pulan panyang geu ôk, bék meunan, bék meunan. Cok cuntoh bak nyang beutôi, bak nyang gét. Bék tacok cuntoh bak nyang salah. Teuma Abu Lahab na jih Abu Lahab. Keupeue hinan tacok cuntoh? Tacok cuntoh bak Nabi, bék tacok cuntoh bak Abu Lahab. Man di Fir'aun keu na meunan cit na, cit Fir'aun na. Tapi bèk hinan, bèk hinan tacok contoh. Neupeugah bak lôn. Wa udhunaihi. Geuatah bak sya'ra. Muta'ahida. Hal keadaan manusia itu bersungguh-sungguh. Udhunaihi, akan dua telinganya manusia. Dengan peue bersungguh-sungguh? Bil ghusli, dengan membasuh, wal mashi, dan menyapu. Yang kedua, anggota yang sering terabaikan le that kotoran, dua telinga. Nyan sering that anggota nyan hana tapeureumeun. Cara geutanyoe bersihkan dua telinga dua macam. Yang pertama dengan basuh, yang kedua dengan sampoh. Pat beda sampoh dengan basuh? Basuh dengan sampoh pat beda? Basuh basa Aceh peue rhah? Rhah. Sampoh lhap ié ngon jaroe, pleue bak punyueng. Lhap ié ngon jaroe, pleue bak punyueng, geuboh nan mashi, sampoh. Meunyoe tacok ié taplè ateueh punyueng, peue nan takheun? Rhah. Meunyoe tacok punyueng tamé lam kulah, peue takheun? Ceureuloh. Seunom. Nyan. Nyan cara bersihkan punyueng. Meunyoe na tameuduek paleng ubit siuroe limong goe, hai teumé duek. Bila na seusampoe punyueng, hai teumé duek kotoran. Kotoran bak lipat-lipat punyueng kôb jai. Watèe takeulok, fiton meurumpok. Teubai, ya masya Allah. Pakon? Karena watèe tasampoe punyueng watèe uduk, kan meucungke, meucilét, lagèe den-den rhah ék. Tacilét, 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 han gadôh jih. Tapi meunyoe na meucungke, meu-uet, insya Allah bersih. Gèt keudéh punyueng, watèe toe ngon gob harum keudéh. Nyoe watèe toe ngon gob lagèe bèe tungki, padahai hana. Pat tungki. Padahai kon, punyueng hana meucuci ka aléh padub buleuen kan. Hana meurugi u dalam. Hana gèt. Geutanyoe ureueng Islam, apalagi geutanyoe ureueng beuet, hana gèt. Kuto hana gèt. Wa fahu. Geuatah lom keudéh bak sya'ra. Hal keadaan manusia itu bersungguh-sungguh fahu akan mulutnya. Kiban tameusunggoh-sunggoh bak mulut deungon kumur-kumur, wasiwak dan sikat gigi. Makna fa mulut. Mulut dalam bahasa Arab dua boh lafai. Fa nyang taboh nan isim nyang nam. Fa isim nyang nam. Bak ujong jih meunurot mahal i'rab. Meunyoe rafa, fu. Meunyoe nasab, fa. Meunyoe majrur, fi. Peue makna jih mulut? Nyan geuboh nan itamong dalam isim nyang nam. Kadang-kadang fa geusambong deungon mim, mulut cit makna jih. Famu. Fami. Fama. Makna jih mulut. Tapi han jeuet lé keu isim nyang nam, karena ka meusambong deungon mim. Jeuet keu isim nyang nam watée meusambong ngon huruf ilat bak ujong. Meunyoe meusambong deungon mim, han jeuet lé keu isim nyang nam, ka jeuet keu isim biasa. Isim zahir takheun. Kiban cara tabersihkan mulut? Cara jih madmadah, kumur-kumur, wasiwak dan sikat igoe. Nyan beubrat tapeurhatikan. Mulut tanyoe le lalu lalang peulantang. Itamong, itamong, itamong. Seulama mantong jaga teuh, abah hana pri muteng. Abah teuh lam kunyah sabe. Meunyoe kon kunyah ata droe, kunyah ata gob. Meunyoe kon pajoh ata droe, lakée bak gob. Gob teungoh pajoh bu, jak theun paleuet, bi waneuk. Meunyoe gob teungoh pajoh éh, ka titép dua boh titép hawa. Mulut tanyoe le kotoran karena le peue nyang tamong. Le that jitamong lam mulut, paih jai. Cara bersihkan mulut dua macam. Pertama, kumur-kumur. Yang kedua, siwak. Sikat igoe. Ngon peue tasikat? Lagée meutuléh lam kitab Matan Takrib. Ngon sesuatu nyang reukeuet, sesuatu nyang keusat, reukeuet. Barangkapeue jeuet hana meucéh sikat igoe meukat i keudée keudeh. Meusikat igoe droe tapi jeuet tapeugét. Oh, meunyoe memang ka hana bak kulah keuna sikat. Ka beuthe. Sikat ija keuna tageusok, dua goe geusok, brat puléh nyan, brat beureuséh nyan. Ija hana meusti. Hana meusti pakai sikat igoe, pakai ubat odol, Pepsodent, hana meusti. Adak meutapéh den pih jeuet tapakai. Hana meucéh that keudeh. Barangkapeue jeuet, malah leubeh brat gleh ngon tapéh. Brat ju. Dan free, hana payah bloe. Nyan nyang paleng penting. Cuman keu ubat, ureueng awai, ubat igoe, geutah lawah. Geutah lawah geuboh bak tapéh, kemudian geusikat teuk igoe, ya masya Allah, celing su igoe. Gleh luar biasa. Nyata ureueng awai, hana efek sapeue pih. Hana peunyakét, hana kimia, karena atra alam. Ubat igoe jeuet, nyoe taneuk pakai, silahkan. Tapi hana meusti. Wa anfahu, geuatah lom keudeh bak sya'ra. Dan bersungguh-sungguh ia seseorang, ia manusia, anfahu, akan idongnya. Deungon peue sungguh-sungguh? Bil istinsyaq, dengan menghirup air. Istinsyaq, menghirup air. Wal istinthar, dan istinthar. Peue makna istinsar? Hah? Hieh. Biôk bahasa sagai hana panyang. Hieh. Menghembus. Ruh makna jih. Hieh. Atra nyang ka tapasoe lam idông, tapeuteubiet. Istinsyak pasoe. Istinsar peuteubiet. Ie nyang ka tapasoe lam idông, tapeuteubiet. Meunyoe nyang ka tapasoe nyan tatarek ju keudeh watèe lam utak jeuet, jeuet mumang teuh. Dan hana geuyue. Nyang geuyue hirup ie, kemudian hieh. Kiban tatuléh hieh lam basa Aceh? Kiban tatuléh? Ha, i, ha, hi. Kiban baca? Kiban tuléh? Hana huruf laén. Ha, i, ha. Hi. Ci tuléh hieh. Hana huruf, hana peutuléh, hana huruf. Nyan, tuléh laju ha, i, ha, kode rot ateueh. Hieh. Laén na cara tuléh. Hana huruf. Wa adhafirahu bi ghasli ma tahtahu. Gantah lom bak that. Muta'ahidan. Hal keadaan manusia itu bersungguh-sungguh adhafirahu, akan ukée-ukéenya manusia, kuku-kukunya manusia. Deungon peue bersungguh-sungguh? Bi ghasli ma tahtahu. Dengan membasuh barang di bawahnya kuku. Dengan membasuh barang tahtahu, di bawahnya kuku. Nyang paleng brat diperhatikan lom ukée. Cara geutanyoe bersihkan ukée, atra diyueb ukée beusabe tarah. Ukée panyang, na pat jiduek kotoran. Apabila hana tapeugleh, meutamon kreueh. Watée ka kreueh, tatueng ie seumayang hai teuma. Meunyoe ka kreueh, sisa makanan, sisa abée, sisa reuôh, sisa barangkapeue makanan nyang ka itamong lam ukée, bila ka kreueh, watée tatueng ie seumayang, han trok meutheun. Maka uduk tanyoe han sah. Bila han sah uduk, tajak seumayang, seumayang han sah. Dan han jeuet peupanyang ukée. Han jeuet peupanyang. Keupada gurée-gurée lam loka, watée ék beuet, neurazia ukée sigoe-goe. Ukée jih lagée ukée burông tu. Lagée ukée kuntilanak tu. Neupareksa. Pakon panyang ukée? Lagak. Pat iduek lagak bak ukée nyan. Nyang keu lagée aneuk batak nyan. Hana syariat peupanyang ukée. Hana syariat. Hana peurintah. Gron. Pat nyang ka gron that, peue teuma nyang ka meurumpok. Ngon panyang ukée nyan padub peue teuma meurumpok. Hayeue that bang nyan, pakon? Panyang ukée kon. Hayeue that bang nyan, pakon? Watée geubeuet, seb gét roh geubeuet. Nyan nyang hayeue. Tameugét-gét bak nyang na nilai bak Allah, na nilai bak manusia. Tameulomba-lomba bak peukara nyang na nilai bak Allah. Jinoe tameulomba-lomba, peue panyang ôk, peue panyang ukée, peue tra nilai bak ureuëng? Watée ka panyang ôk, ka hi ôk mak teuh, peue tra ikheun lé ureuëng? Kiban ikheun, "Oh mak, teungku nyan geutham bencong ureuëng." Nilai agam tanyoe ka deuh. Hana lé kira agam teuh, peue tra cit kira? Simètre ka panyang tapeulara ukée, watée ka lé gob peue tra? Peue tra ikheun? That apa nyan treb ka jeuet keu burông kan? Treb ka jeuet keu hantu. Nyan bak nilai. Jadi peue that tapeutimang teuma. Hana faedah. Leubeh gét, ha, takoh. Wa qad kana, dan sungguh adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yadhinu, memberi minyak ianya Nabi, yadhinu, memberi minyak ianya Nabi, ra'sahu, akan kepalanya Nabi. Wa yusarrihu sya'rahu, dan menyisir ianya Nabi akan rambutnya kepala. Dan sungguh adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam yadhinu, memberi minyak ianya Nabi akan kepalanya, wa yusarrihu, dan geusugot, geusisir ianya Nabi akan rambutnya kepala. Nyan keu dalil. Keu dali hadis Nabi, Nabi na geulakukan. Setiap buet nyang geulakukan lé Nabi sama deungon gét. Meunyoe buet nyan hana geulakukan lé Nabi, sama deungon hana gét. Nabi, minyeuk ôk jameun han saban dan han mudah lagée jinoe. Minyeuk ôk jameun han saban dan han mudah lagée jinoe. Tapi Nabi hana pri. Jinoe minyeuk ôk barangkapat na meukat. Asai beuna péng teumantong. Na nyang minyeuk ôk nyang gét, berkhasiat. Na nyang minyeuk ôk watée taboh, ôk teuh teugleng-gleng. Ibeudôh-beudôh ôk teuh lagée palé, lagée padé teupula galom puléh. Teugleng-gleng ôk teuh. Ôk peue ikheun nyan? Ôk nyan lagée-lagée teugleng-gleng nyan na minyeuk ôk. Ôk peue ikheun? Peue ikheun? Ôk ureuëng pungo. Ikheun nyan ôk ureuëng pungo. Nyan bék tatiru tanyoe. Hana gét. Hana peureulée pih nyan. Keupeue teuh teuma? Tabloe minyeuk ôk nyang na meukat jinoe kareuna mudah, nyang na manfaat, nyang jeuet, nyang cocok untuk geutanyoe. Meunyoe ureuëng awai, leubeh gét atra ureuëng awai. Minyeuk simplah. Nan teuoh minyeuk simplah? Kiban? Minyeuk phon watée geuadée u geuneuk peugét keu pliek. Geuboh nan minyeuk pliek. Nyan sehat teuh. Ôk-ôk sehat, kulét-kulét ulée sehat, utak-utak carông. Nyan gara-gara minyeuk simplah. Cuman bermasalah bèe sagai bacut jih. Ho nyang tajak sang tamé pliek. Hana meunan. Sabab pliek kon najih. Pliek jeuet tapajoh, peue salah mat. Malah pliek jeuet keu andalan ureuëng Aceh. Nah, kuah pliek, salak pliek, andalan nyan. Asai lewat keudeh Meureudu, beuna bloe salak pliek. Padahai i rumoh teuh na salak na, pliek na, keudeh jak bloe. Iji meunyoe kai meukat ka hayeue. Karena kai meukat, meuhayeue teuh, padahai saban cit buet droe teuh. Wa yanbaghi, dan sepatutnya baginya manusia pula, dan sepatutnya baginya manusia pula, tanzifu tsaubihi bil ma, membersihkan pakaiannya bil ma, dengan air. Wahdah, hal keadaannya air, sendirinya air. Au ma'a sabun, atau bersama pakai sabun. Inihtaja ila dzalika, apabila berhajat, apabila berhajat ia seseorang kepada demikian pakai sabun. Wa yanbaghi, dan sepatutnya bagi manusia pula oleh membersihkan pakaiannya dengan ia, wahdah, hal keadaan sendirinya ia, atau bersama sabun, jika membutuhkan ia seseorang ila dzalika, kepada demikian sabun. Pakon teuma meunoe? Ka lheueh badan. Kemudian jinoe cara membersihkan pakaian. Kiban cara tapeubeureusi pakaian? Pakai ie wahdah. Sidroe mantong. Ie mantong. Au ma'a sabun, atau ie bersama sabun. Inihtaja ila dzalika, meunyoe ka peureulée. Kotoran nyang na bak bajée tanyoe meunyoe hana keunong sabon, han gleh. Kadang-kadang peureulée keupada bantuan alat, peureulée keupada sokling. Kadang-kadang peureulée tamah sokling deungon bikling. Kadang-kadang peureulée tamah deungon sabon bak, cap sampan. Kadang-kadang peureulée tamah lom ngon sikat beusoe, sikat kulah. Kotoran ka meulengket. Meunurot keubutuhan, peue atra nyang tapeureulée. Meunyoe kotoran jih hana, cukôp deungon pakai ie, hana meulengket kotoran. Meunyoe kotoran ka meulengket, payah pakai sabon, payah pakai bantuan. Meunurot keubutuhan. Lagée contoh, ijanduk. Bak takira-kira sang seuumu udeb trok keunoe gohlom tarhah sigoe. Meunyoe trok jamé, trok ngon teuineuk manoe, han tajeuet jok janduk nyan. Han tajeuet jok. Payah tapinjam jandok gob nyang gleh bacut. Takot-takot eunteuk lheueh jimanoe ipakèk jandok tanyoe, payah jak manoe lom. Ka meukrak jandok. Nyan hana mada ngon sabon. Nyan barô gadôh krak nyan ngon alèe. Nyang taseupot ngon alèe. Keureumpam, keureumpam. Nyan leukang jih, insya Allah. Bèk beu-o. Hanjeuet beu-o geutanyoe seumeurah. Meunyoe bak dayah-dayah gob jinoe barangkapat, kana laundry. Bak geutanyoe mungken kana cit. Tapi bèk beu-o. Tanyoe buet droe teuh mantong. Dan dih eungkoh laundry nyan ka saboh bu goreng. Ka saboh Indomie. Nyoe ka tapeutamong laundry, kon hanjeuet. Leubeh gèt buet droe teuh. Beujeuet teuh. Dan pèng ka tinggai. Ka tinggai untuk keubutuhan droe teuh. Bèk hana peue-peue, ka laundry. Trok bak color laundry keunan. Ya. Udah peuleumah hayeu tanyoe bak gob keudeh. Ka hana peue keudroe mantong laju. Tamé laju umon watèe tajak manoe tageudang-geudang gleh cit-cit keudroe. Wa kadzalika, dan seperti demikian, yanbaghi, sepatutnya bagi manusia, tanzifu, oleh membersihkan tempatnya manusia. Nyang keulhèe, sepatutnya manusia membersihkan tempat. Wa dzalika, dan bermula demikian membersihkan tempat, lima, itu sabit karena barang. Fin nadhafah, pada membersihkan. Dan bermula demikian membersihkan tempat, itu sabit karena barang pada membersihkan. Teuh barang min hifdhis sihhati, daripada menjaga kesehatan. Daripada menjaga kesehatan. Wa dhahabil humum, dan menghilangkan. Peue makna humum? Hah? Peue? Humum. Susah. Menghilangkan susah. Oh? Oh. Ci bahasa laén, bèk bahasa tu, hana ureueng deungoe. Humum, putra. Gelisah. Susah. Nyan kan bahasa laén lagi. Kita peugah bak gob, putra lé susah. Balek bahasa. Gelisah. Balek laén, galau. Menghilangkan kegalauan. Na nyaman tanyoe éh kuto? Kuto teumpat na nyaman tanyoe éh? Hana, galau geuh. Dan deh ka bunoe ka teungeut teuh, gara-gara bèe bantai minyeuk bli, hai tem teungeut. Nyan galau. Wa iqbalis surur. Dan peue makna iqbal? Menghadap, mendapatkan kesenangan. Tujuan tanyoe membersihkan supaya na senang, mendapatkan kesenangan. Wa ridal asyiri, dan rela asyir. Peue makna asyir? Teman-teman. Teman-teman. Pergaulan. Bila bak teumpat tanyoe, bilék tanyoe, kasô tanyoe, bantai tanyoe, bèe mantong geutat. Na ngon teuh? Item meungon ngon tanyoe? Ha. Hana ridha. Ngon teuh hana ridha, hana galak. Tameungon ngon jih, pakon? Asai taduek sampéng jih, lagèe taduek sampéng aneuk iték. Bah jih. Wa izhari ni'matillahi ta'ala, dan menampakkan nikmat Allah Ta'ala. Tujuan kebersihan, menampakkan nikmat Allah Ta'ala. Tujuan kebersihan, peudeuh nikmat. Ho rot tapeudeuh? Meunyoe barang kuto, adak meugét that pih hana hi gét. Gét tanyoe, lagak tanyoe geubri lé Allah. Tapi kuto na hi lagak bagoe? Hana. Sép meuhai tabloe bajèe. Tapi asai ka tasôk bajèe nyan tajak lam kawan ramé, mutah gob. Na hi lagak bajèe? Hana. Asai ka ijak rot sampéng tanyoe, kok lé mutah teuh. Pakon? Bajèe jih hana gét. Hana wangi, kotoran. Kon bajèe jih brôk. Brôk hana meudaleh. Pakaian tuha hana meudaleh. Nyang meudaleh jih kuto. Hana gét kuto. Asai ka ijak i sampéng tanyoe, peue rôh bèe? Padahai bèe jih. Tajak lam bilék, takalon kasô, kasô lagèe jih cit. Ta-eu bantai, lagèe jih cit. Memang ata jih, kiban hana lagèe jih teuma. Teuma jih pakon ék jiéh, bagian daripada jih droe, lagèe droe hana peue-peue. Lam geureupoh manok teungeut nyoe. Tatamong lam geureupoh manok tajak éh, ék teungeut teuh. Manok teungeut jih. Memang teumpat droe jih. Ureueng kuto, bajèe kuto, teumpat kuto, kasô kuto, bantai kuto, mubèe alaihissalam. Teungeut jih? Teungeut, pakon model meunan. Tapi insya Allah, hana trép aat sakét. Ureueng nyang tidak jaga kesehatan, ureueng nyang tidak jaga kebersihan, han sehat. Aat ka sakét. Ka sakét lé ulèe jih, ka sakét lé igoe jih, sakét lé keuieng jih, sakét lé pruet jih, dumpeue sakét. Pakon? Karena hana jaga kesehatan, hana jaga kebersihan. Maka siat-at sakét. Qala ta'ala, qala azza wa jalla. Berkata ianya Allah Azza wa Jalla, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Dan adapun dengan nikmat Tuhan engkau, dan adapun dengan nikmat Tuhan engkau, fahaddits, maka ceritakan olehmu. Dan adapun dengan nikmat Tuhan engkau, fahaddits, maka ceritakan olehmu. Nikmat nyang na bak tanyoe geubri lé Allah, sunat taceurita, tapeugah bak gob, sebagai tanda tanyoe geumbira dan beusyukur ateueh nikmat. Sunat tapeugah bak gob. Na trok boh rambot saboh eumpang, tapeugah bak gob. Hai lôn na kiriman boh rambot saboh eumpang. Kabi lôn, kon bi, nyoe masalah jih peugah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun dengan nikmat Tuhan engkau, maka ceritakan. Hai, peue nan teupeue, ilôn bunoe trok kiriman péng sijuta. Teuma hana neubi lôn, kon masalah bi nyoe, nyoe masalah peugah. Masalah bi laén. Kon watée teungoh bi nyoe. Nyoe watée teungoh peugah. Ilôn bunoe. Trok yah lôn, trok mak, geumé boh drien saboh eumpang. Pat teuh? Pat lam bilék. Neubi saboh, bloe. Nyang geupeugah peue teuma? Cerita. Peugah bak gob. Kon masalah, kon masalah bi. Meunyoe watée tapeugah bak gob sama deungon tabi, hai tabi. Ilôn, i rumoh idéh, ureuëng syiek lôn na beko saboh. Peue teuma tajak bi beko keu gob? Ka. Nikmat sunat ceritakan. Nikmat sunat cerita. Ilôn na pulan, ilôn na pulen, nikmat sunat teuceritakan, peugah bak gob. Maka tanda seunang dan syukur kepada pemberian Allah. Peugah bak gob. Huköm jih sunat. Teuma na tabi, meunyoe taneuk bi, tabi. Hana mungken tabi, bék tabi. Trok boh lansat saboh eumpang. Meunyoe memang hana taneuk bi, meukat inoe dayah. Lakée meja saboh laju, peuduek ayue na keu meja. Tuléh sikilo 20 ribée. Tuléh. Nikmat Allah bri, ceritakan. Sunat tapeugah bak gob sebagai bentuk kegembiraan tanyoe, agar tanyoe bersyukur terhadap nikmat nyang geubri lé Allah. Le nikmat, le tapeugah. Nyoe lôn, lôn neuk woe, lôn neuk jak keu meuko, nikmat, peugah bak gob. Lôn, lôn woe, lôn neuk jak bantu ureuëng chik keu meuko, sunat, peugah bak gob. Ilôn neuk nak woe, ho nak jak, nak keu meuko. Nikmat. Ya. Cuman nikmat, nikmat. Keumeukôb nyan nikmat, eungkôt nikmat pemberian Allah. Ceritakan. Fahaddits, ceritakan. Ya. Na pemberitahuan uroe nyan. Kutip sumbangan lhèe ribèe sapo. Nah. Nyang hana jok soe? Nyang hana jok. Mandum sama? Mandum hana jok? Keupeue sumbangan? Hol Abu Tu Blang Bladeh. Tanggal 18, uroe Senin lusa. Singoh, Ahad, lusa, Senin, nyan uroe nyan. Nyang galom jok, atau nyang ka lheueh jok ni tamah. Nyang galom jok, jok. Atau nyang ka lheueh jok tapi ni that, tamah. Padum geulakèe uroe nyan? Lhèe ribèe. Ya. Tamah dua ribèe sapo teuk. Jeuet. Jeuet tamah. Ha, sidroe sagai seuôt. Uroe Senin beungoh, insya Allah lôn beurangkat. Lôn mè sumbangan. Uroe Senin. Untuk acara ulang tahun. Nyang galom jok, jok. Nyang ka lheueh jok tapi ni tamah, tamah lom. Na nyang galom jok? Na nyang ka lheueh jok? Nyang galom na? Ramé. Hi ramé nyang galom. Nah, beuleu sumbangan. Mak tamé keudeh Blang Bladeh. Nyoe ka jeuet nyoe. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أزواجه وأولاده وأهل بيته وأصحابه، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وقراباتنا ومشايخنا، خصوصا إلى روح Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah, وإلى روح شيخنا Teungku Haji Mustafa bin Ahmad. أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على يا رب صل عليه وسلم. هداني الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.